Kwa dhimbele nyakora mgajuanga jatenda piny Kenya moyier William Ruto notimo limbe Kaonti ma Kiambu kamano limoe kar lamo ma Pentecostal Church of East Africa PCA. Ruto puojo Kenya kuom tiyo kata timo yiero makare maonge akweda mar dhoudi komedo ni en achiel kuom yorego mar kelo kanyakla ogendni mopogore opogore ma pacho ka. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne lande kaka jaloch e ng'wela rokom ten piny Kenya, William Ruto notimo limbe gwenge mag Kadhirini, Githunguri, Kaonti ma Kiambu. Ruto wacho ni koro to yangore ni siasa mara kwede koro onge ko thuole pacho ka. Komedo ni oganda jo Kenya koro chiko wangine no ni gin kotelo makare mano manyalo bero ngimagi. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana. In this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth, we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work. And our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. Ruto goero kamano ne jodak maya luora mar god Kenya kuom chung kode yiero maduong' mokalo kosingo tiyo kode kanyakla maonge akweda mag dhoudi. Watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure. Tulikuunga mkono vile ulivyo. Hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani. Ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umeengaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Ruto manoten kod jod bura moyier malo Prabich kod moko kuom governors moyiere counties mopogore opogore pacho ka osingo chopo singo manochiwo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi bang' chamo makaka jatend piny Kenya. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Githunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Unajua katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares ya watu wa Kiambu ndio namba moja. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya. Ruto lero ni kweth mar Kenya Kwanza ni kod sir mapeke pacho ka bang' yudo mola tamalo 35 mag ombulu e counties 39 kipimo kod mago mane duond bura mar Jubilee oyudo e yiero ma higa 2017 kamane giyudo tamalo 35 mar ombulu e counties 34.